أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Allah ye nobi sábore formadde, ki tuñí no dekó né tuáñr Robe háñti wala ókkolor sáñte ki muamala goijjé de yían? Yáni háñti wala ókkolor, Abraha bacca háñti loiyóre lockor ókkol loi Kaaba Córif báñgito accíl. Allah taala taré óite tar lockor só beggúnoré hálak goijjé. ألم يجعل كيدهم في تضليل. Ki ítarar todbiroré Allah taala bekar gorí, nakam gorí no de né? Yáni nakam gorí diyé Allah taala ítarar todbiroré. Ítarar todbir accíl de Kaaba Córiforé báñgi felon. Íta ekkán yíanor dóilla Kaaba Córifor cókol loi girza banaiyé, yíanor mazé manúic aiyón, aiyóre towaf gorón. Ei ítar todbir yían nakam óigiyé goi, nakam gorí felaiyé Allah. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Ar Allah ye di feçáiye ítarar uore dhai dhai faik ókkol. Kiyólla di feçáiye de? ترميهم بحجارة من سجيل. Ze faik ókkol félat accíl, miçi loi fagaiya fattór ókkol tarár uore. E fattór ín e kultí forilé, o kultí nili zagói fúçiyóre ekkuare. Héndilla gorí hálak goijjé, dóngco goijjé ítararé reza reza gorí. فجعلهم كعصف مأكول. Toi Allah ye ítararé gorí diyé háiya kétir fata utar dóilla reza reza curmar. Yáni honó ciz hái baade basi táke de, basi táke de, hazot nuaiyé de, félai diya foré de, e índilla curmar gorí ítararé hótom goijjé, hálak goijjé Allah ye. Kaaba Córif adde Mokkaré Allah basai loiyé. E Abraha baccar todbiroré nakam gorí diyé.